イラン情勢の影響でサッカーワールドカップへの出場が危ぶまれていたイラン代表は7日未明にもキャンプ地のメキシコに到着する予定です。11日に開幕するサッカーワールドカップでイラン代表はグループステージをアメリカで戦う予定です。イラン情勢の影響でアメリカの入国ビザの発給が遅れ出場が危ぶまれていましたが、選手のビザは5日までに全員分発給されています。一方でイランメディアによりますと、サッカー連盟の会長ら15人のビザは発給されず、サッカー連盟はイランに対する敵対的行動だと批判しています。またイラン代表はアメリカ側が受け入れなかったため、キャンプ地をメキシコに変更する異例の対応を取っていて、7日未明にも到着する予定です。イラン代表の到着前ですが、練習拠点の周辺にはすでにメキシコ軍の姿が確認できます。物々しい雰囲気となっています。Siempre hay un poco de preocupación, ¿no? Obviamente, pero por lo mismo aquí pues sí hay bastante seguridad, sí están bastante resguardados, yo creo que no debería de pasar nada. Lo veo como una forma discriminatoria para las personas de Irán. Sin embargo, Tijuana pues no, creo que no se involucra, México no se involucra en ese tipo de problemáticas y al contrario los vamos a recibir bien, ¿no? イラン代表の安全確保のため、軍などおよそ300人の警備要員をキャンプ地周辺に配備したということで、到着を前に緊張が高まっています。